Mafani shaglom gri hinmani te mafani khuriwo khorokma beraya hinmani kishani kogya shago klainai rok simisi sawimano amborokno mafa gri khorok thamse rokni srungmungno yajaknani bagi koilaikha 1 number simna bidanshabani hezamara block bai khopjak surendranagar edisi village ni balosara amjani lukurok bishitam sakangno shaksaya ngi buma theijak laithangnai tangshalo bufa shukurambo haino shaksaya ngmabai langma chonani nangkha tabuk buma bufa gri ni bagi shaglom grikha ocherai khorok tamni Srumungbo mothakjagui tongkha NGO naimothangrok tei neta mantri kebo cheri naifayako tabuk sakjora tabuk amchaini lukurongni sanmung hinke o amchaini mantri yakchu brishoketu deborma tei EM Robindra Deborma phai o cherai khorok tamni barjano yachak phaike belaino hamkuknai hini shaka tabuk naitheiklayo kebo yak phologui phade phaino o cherai rokno tidulani bagui je party mung party mani bahake bini pha bahake langma sokha bini pha angkha choli maya songsar bo bini ma bo thaithangman pore bo bosarak ma thangna tuyoi sorry hamia ngai chongmia doctor ro tolong laika doctor ro tolong ma pore motero khailaika motero khaiman pore langma soi thanga tak bosarak ma thamni bagai belai hamia ngi tongkha chong baithang sarkar ro baithang naithun jini hapang sarkar ro chong naithun emre ro bo chong sajjo khaithun borong bahike banchiri mannai rungnok rogo kaham rungnok rogo pori na bagai bagai borno jong khapang sarkarno koyo borokno kaham lama motlang thanani bagai emne bini makai bini ma bo sori he ngai theika bo sori he ni teka bini makai bur theimani 3 বছর বা 2021 রকম থেকে না তাও 2024 আমাদের এখানে ইয়াকার কালাং মা পরে বিন বাবু ব সেরে রং মা তোমরা কষ্ট খাই চারি ওই পারে তাক বিন বাবু বড় ইয়াকার কালাং থাঙ্কা ও সেরে রং পড়াশোনা খারি মালিয়া সংসার চলিনার বাগে তত দিকে ন আমি আঙ্কা সরকার রং বা হাপাং এমএলএ বা নেতা মন্ত্রী তাক চলি তংনাই সরকার খাই তংনাই রং কয় বড় থাঙ্গানি বাগে lama kasar tu gadi thon rung nok rok sno borong no sujok sobi dari thon emne o amchani mungkai o amchani mungkai bala sora hinda bala sora sire rok emne pori tongbai butano nanya na ngai borok ma porili ya school thang malia kunina porili ya yakari dibai khata ga buta bonong ni nokoriya emne bokla jara porikha Hai bo bori tong mani porili ra bono kholiya bai kostam liya bai kabin ra rang puisa krini bagi oba hake porili malia kabin babo choli mai an magai no omting bai kha osera ro naikol nang thon sarkar noni rung nogo danan mung thon noni o amsaini rungmantri notam khasara muso sengto rung mantri to borong no osere no haini lama bo klang thangkai ba bongni sawota phaina bagi tam khasara muso so na phainan bagi to chung rung mantri no ma kobong nang chung ma kobok khata sini MLA tongo sabon noni MLA bisu ketu bisu ketu no sini tabuk to bortoman MLA sini ADC hapang ngai bono MLA ngai tongo ngachini tai ADC ni ngai cekasa tongo sini Robindra Deborma bobo ML bobo monting borong no bonduk ngai borong na khaiba osere no thangani lama borong rimang khaiba sung borong no koyo borong no chao chere no thangani lama mo lang thangani bagai chung borong no koyo hastani lukuro no subasu khaina bagi tam khasam sengnai subasu khayo borong no kisa subasu mannani bagai o kamni mo balu sora je bini baba ni mo thaitangnai ni mo bai sukaram deb emne o sire ron mo পবিত্র সমান বিবাদ বড় কাক bo ponchit bising kalai bo সুরেন্দ্রনগর বলনা সুরেন্দ্রনগর পঞ্চায়েত bo blok bo হেজামারা আরডি ব্লক o amsani mukai বালুসরা হেজামারা আরডি ব্লক বাই খবদার